Shalom, para semadi kita sa lubut, ruas dohot, para lado mga BP sa resort sa Busuro. Tapos ka may ibadah sa teduh di manukot ni Arion, partite bukede nomor 363 ayat 8. Kemudian itu kata ni debata di kita di manukot ni Arion, di mana tersurat sian Psalmen 110 ayat 17 somenon ma di dok. Kang tagamon mate au, sena mangulu do au, asa hupajojor akka papahenan ni Jehovah. Ido yang dosa. Pajojor hon papahenan ni debata. Perpesalmen ima sahalap nasatia mangulang patik di debata nama pahit patiki gabe hadang ni perdalanan ni muluna Arya dohut borngin jalan nama bagen panindangion tuliat portibion taringot tu pambahenan ni debata di perdalanan ni muluna ima ala naso tarasam balga asini rohani debata tu perpesalmen. Takas do diboto parpesalmen ia debata si boto rohado. Diboto ibana do ahana adong dibagasa rohatta. Diboto ibana do akka rencana dohot dalat-dalatta. Alani do halak na porsiaipe say didului do ulaw nahi nalomohon ni debata. Na sumaralo tu patikna. Ido alana patikima dibahin gabi peduman. Dibahig gabi sa repetunjuk ni ngoluna asa unang tersesat. Patikima dibahin so tibangon lako mangukur parulon na. Gabi diboto ibana ma ulaw nasala manang natikos. Jala alanunga diboto ibana akka ulaw natikosi dan pitor margitjang ni roha ibana. Alai keberhasilani dirajumi rohana do ala pangurubion ni debata. Ido bahin barani ibana bersaksi pajojorhon akka pambahenan ni debata. Kemudian itu kata di partikian nalam majon tentu masa godang do akka tawaran naboy mambahin ngulu bahagia. Di sarana tawaran asa mamora, tawaran asa diulahon mangototoi marhite-hite alat komunikasi na canggih. Dipakai nadeba ma alat komunikasi laku martiga-tiga narkoba, manggadis jolma, marjuji dohot akka ulaun hajahaton na asing na secara logika menjanjikan. Aletun pesukses di hajahatoni, dadagabi sumargugo do ibana makatidakon, ise do na mangalehuni. Dang barani madok na siyan debata, alatutudang siyan debatai. Sudah naniulanay nung nga maralo tupatik ni debata. Alanido asaboy kita makajungjok kon akka pabahenan ni debata atong tahamuluon mapatik na diarian ng dohot di Borginda.
Kapasadang hatta matangnya mahita. Mula titukan dipasakat nasa rohanami tuwadupan mo. Dibanukot niya rin Tuhan, di lebok ko to kami hanipaso ng kadyang mahasya ko yun. Tutong tukan buhay kami marlas ni Roka. Buhay kami mamula kaulaw nami di bagasan sa daryo. Nandiyan matatong tukan, makiti pabahin nami tukan. Markiti pasu-pasu mi tukami. Jala markiti huwasom tukami ganuk marsara-sara. Budi pati kami tukan lako mangula kon sanduk aka ulaw nami di bagasan sa daryo. Olan mga sahon guarni anak mo tukan Jesus Kristus martangian kami tuko. Amin. Maradita siyan buku de nomor 432 ayat 3. Ramahita madog di tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang sa Binurbadia magwarmo. Sa Roma harajaon mo. Sa saat molomon roham di Banua to maon songon na di Banua Gijang. Lehon matu kami sa darion hanguluan siya pari. Sa isa madosa nami songon panisan nami. Di dosa nidongan na mardosa Tuhan. Unak kami togiho to pangunjunan. Palua mahamisian pangako. Ay huro na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa liling na. Amen.